Nyob zoo txhua ib tsoom phooj ywg kws hmov hab tshua txhua leej txhua tug, zoo sab thov tos txais peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug tuaj koom mloog peb kev xov xwm nyob rua ntawm TV 360 channel. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav quas dlawg, nyob rua lub caij nyoog nuav tej kev kws sib ntaus sib tua kev kub ntxhuv kws nyob rua huv lub teb chaws Ukraine hab teb chaws Lav Xias mas tsuas pum has tas muaj kub zuj zug hab luj zuj zug lawm xwb. Es yog li ntawd thov caw ib tsoom Moob suav quas dlawg soj qaab tau mloog nrug rua peb xov xwm TV 360 channel qhov ntawm no moog lawm yaav tom ntej. Xuv xwm tau has tawm tuaj has tas nyob rua huv lub teb chaws Lav Xias kuj txav txim sab tshem cov tub rog nyob rua huv lub teb chaws Xinias rov qaab lug moog ntxiv rua cov tub rog Lav Xias kws yog 1200 moog rua 1600 tug tub rog rov qaab lug moog nrug rua cov xum 300 cov tsheb kws ua tsuv ua rog yuav rov qaab lug moog nyob rua ntawm Belarus nrug rua cov tub rog Belarus sab ntawm qaum teb qhov ntawm ciam teb ntawm lub teb chaws Ukraine hab teb chaws Lav Xias ua ke ntawd. Ces cov tswv yim ntawm no ces coob leej ntau tug yeej pum tau lawm has tas ntshe yuav tsum muaj tsuv rog tshwm sim xwb. Teb chaws Ukraine txawv teb chaws yeej tau pum hab paub meej meej has tas dlaab tsi yuav tshwm sim nyob rua ntawm qaum teb huv lub teb chaws Ukraine Belarus ntawd. Xuv xwm kuj has txuas ntxiv nyob rua ntawm CNN ntawm Zaporizhzhia ces muaj 15 txhab tug tuab neeg yeej tau tawm has tas muaj 15 txhab tug tuab neeg tau tawm tswv moog ua tuab neeg thoj nam tawg rog rua ub rua no. Nyob rua nub no tau muaj cov mos txwv tau tuaj raug rua cov tsev kawm ntawv ntawm cov me nyuam yaus nyob. Dhau li ntawd muaj cov drone kws 136 kamikaze ntawd yaam tuaj moog rua ntawm Xam Lais Xias tuab yaam nkaus. Mykolaiv los kuj muaj cov drone kamikaze ntawd tuaj moog muaj 14 lub yaam tuaj moog, tab sis puab kuj txais tau ntawm 14 lub ntawd poob taag huv. Tab sis tej xuv xwm has tas nyob rua thaum 9 moos sawv ntxuv ces lub teb chaws Lav Xias tub tua cov hais dlej los yog cov kaav dlej kws nqus dlej rua laj mej pej xeem siv nyob rua ntawm Zaporizhzhia ntawd mas yeej tu ncua lawm. Mas taam sim nuav puab ua tsuv ua rog le lub sij hawm thaum tsuv rog zag thib ob nyob rua huv nplaj teb, tej laj mej pej xeem yuav tsum nqaa thoob mus cug tej dlej txawm yog huv tsi huv hab nyob tej kwj dle los yuav tau nqaa coj lug moog khaws ca. Ho puab kuj txuas tau ib tug dlej kws yog dlej qaab ntsev lug moog rua cov nam txiv laj mej pej xeem tau siv lug moog yaug tsev dlej, tab sis yuav haus tsi tau vim rua qhov nwg dlaws ntsev heev. Ces taam sim nuav txuj kev kws ua tsuv ua rog tig rov qaab moog le tej tsuv rog kws thaum tsuv rog zag thib ob nyob rua lub nplaj teb ntawm Zaporizhzhia ntawd. CIA kuj tau has txuas ntxiv has tas txhua leej txhua tug mas muab ua tej xuv tooj txhaab kuam puv hab yuav tsum tau nqaa paam kuam tuab hab yuav tsum npaaj fais fab. Lub sij hawm taam sim nuav yog lub sij hawm kws no yuav tsum npaaj yaam kws yuav siv hab yuav tsum muaj xwb xwb rua ntawm puab tug kheej. Fais fab tu ncaab tu ncua txwj le tau 10 nub lug ntawm nuav mas ib nub twg lub teb chaws Lav Xias yuav tsum tso cov drone kamikaze ntawd tuaj tua los yog cov mos txwv tua tuaj moog rua ntawm cov nroog ntawd txhua txhua nub. Xuv xwm yeej has txuas ntxiv tawm tuaj has tas nyob rua ntawm Kherson ntawm Zaporizhzhia ces cov tub rog Ukraine yeej tau tua nyaav heev tau peb lub hlis kws taag lug lawm mas siv cov phom luj tua hla dlhau plawg dlhau plawg cov tub rog Lav Xias nraub qaum rua tod mas ua rua tu ncua txuj kev noj kev haus, tu ncua txuj kev kws xaa tej cuab yeej ua tsuv ua rog tuaj txhawb rua cov tub rog Lav Xias. Tshwj xeeb yog cov choj hla dlej choj hla kev lug moog rua cov kev tsheb nqaaj kws xaa tsi tau cov cuab yeej tuaj lug moog txhawb ntxiv rua cov tub rog Lav Xias kws nyob rua huv lub teb chaws Ukraine. Mas qhov no yog qhov kws puab swb xwb, cov tub rog Lav Xias yeej tseem muaj coob kawg, tab sis cov tub rog tsi muaj noj tsi muaj haus tsi muaj mos txwv tsi muaj khoom siv lawm ces cov tub rog txom nyem puab tsi muaj sab yuav ua tsuv ua rog sib txeeb noj sib txeeb haus, nyag huas nyag saib leej twg rau plab ces tsi muaj txuj kev kws sib hum xeeb, ntshai kev yuav tsum tau tsiv rov qaab xwb. Qhov no yog qhov kws cov tub rog Lav Xias tau ntsib cov teeb meem. Txawm yuav yog li ntawd los Putin yeej tsi lug lees paub has tas Putin txav txim sab ntawd mas yeej yuam kev, yeej tsi zoo li los nwg yeej tseem ntshav dlua lwm lub tswv yim lug moog txav txim sab, kuas lub tswv yim tshab tom ntej yuav lug moog npug lub qub. Tab sis txawm li ntawd los ib lub tswv yim lug muag tsi tau ib lub tswv yim, qhov phem tawm ntau zuj zus moog. Qhov no ua rua cov tub rog tsi muaj txuj kev sib hum xeeb, tsi muaj txuj kev kws mob sab yuav tiv thaiv txuj kev tawg tswj ntawm cov teb chaws Lav Xias. Puab tawm yeej paub txuj kev cai nyob rua huv nplaj teb no zoo zoo, qhov twg yog qhov twg txhum mas puab tawm yeej paub, tab sis puab tawm nwg yeej ua nwg le, nwg yeej tsi ntxhais ib txuj kev li cai hlo le. Nwg qhov ces yog nwg yeej ces nwg tsi mag kaw, nwg nyob twj ywm ces tsi txaus them nuj them nqi xwb. Nwg tsuas yog xaav tuab qhov kom yeej es tej nuj tej nqi kws tau txaus tuaj moog txiam tuaj moog piam nyob rua huv lub teb chaws Lav Xias ntawd mas nwg txhaj le yuav tsi mag kaw hab txhaj tsi mag txaus txim. Ces tej xov xwm kuj tau has tas nwg lub paaj hlwb yeej sib nrau rua qhov ntawm no moog moog lug lug, ces nwg txhaj le zoo kuam sab hnub poob yuav tseg tej kev kws xaa cuab yeej ua tsov ua rog tuaj moog txhawb nqaa rua lub teb chaws Ukraine. Nwg yim ua sab hnub poob yim xaa ntau cuab yeej tuaj, nwg yim tua mas teb chaws Ukraine yim tau cov cuab yeej kws ua tsov ua rog zoo tuaj ntawm sab hnub poob tuaj yuav lug moog tiv thaiv lub teb chaws Ukraine. Ces qhov sib tw zoo le ntawm no yuav yog has tas lub teb chaws Lav Xias tsi tau tej cuab yeej ua tsov ua rog moog ntxiv. Yog has tas tsi tau ces lub teb chaws Ukraine yuav tau tej cuab yeej kws ua tsov ua rog lug moog tiv thaiv tej huab cua, tiv thaiv ntau qhov chaw, ces ua rua lub teb chaws Lav Xias muaj kev ntxhuv sab kawg. Qhov xov xwm has rua ntxiv ntawm no yog has txug txuj kev ntawm lub teb chaws Ukraine ntawd tej kev li kev cai, tej I want to live, kuv xaav ciaj kuv xaav nyob los nyob rua huv lub sab fim vej daim dlaim ntawv ntawd nwg yeej teem tau zoo zoo. Ces thaum nyuam qhuav qhib kag ces yeej muaj 1.5 lab tawm tus tuab neeg nyob rua huv, muaj cov application nyob rua huv lub vaag sab ntawd. Tam sim no muaj 10 txheeb tawm tus tuab neeg Lav Xias tuaj muab apply es yuav lug moog nyob rua huv vim has tas puab tsaug yuam tuaj moog ua tsov ua rog. Es cov tub hluas kws muaj tsaab peev xwm ua tsov ua rog kws tau phom ua tau tub rog ntawd ces tsiv tawm moog dlua tsawv teb chaws coob tshaaj plawg. Puab ntseeg tau lawm has tas yaam tsawg kawg kag yog 1 lab tawm tus, yog coob heev ntshe yuav muaj 1.5 lab. Moog rua qhov twg? Moog thoob plawg rua ntawm Mongolia, Finland, lug moog rua ntawm Nrov Nriam, moog rua ntawm Kazakhstan hab ntau lub teb chaws ntawm no. Mas cov kev tsheb kws dleb le 26 moog rua 30 kilomev mas tsheb moog ua tsheej kaab saab tsheej kaab saab le ntawd. Txuj kev kws nkag moog dlua cov txawv teb chaws le no mas yeej npiav zim kawg nkaus. Naj nub nim no tej laj mej pej xeem Ukraine ntawm no mas yeej tsi tau ntseeg yawg Putin vim ib plag 300 txhab tus, ib plag ces has tas 1 lab tus, ib plag ces has tas 10 lab tus rua saud. Yuav sau kom tau rua qhov nwg yuav tsi nyoog swb ntawm plaub lub xeev Crimea. Nwg txhawj xeeb heev, yog nwg poob cov ntawm no ces nwg poob ntau dlhau heev lawm. Ces cov pib dlaav hlau lug moog rua cov tsheb kws moog rua txawv teb chaws, ces cov muaj nyaj muaj txaj muaj tsheb, cov muaj lub caav ntawd ces yeej moog taag le lawm. Tshuav cov txom nyem, cov kws tsi muaj tsheb, cov kws moog tsi tau qhov twg, puab tsi muaj nyaj ntawm puab tus kheej, puab moog dlua ntawm txawv teb chaws es yuav moog nyob le caag noj le caag. Ces puab kuj muaj kev txhawj xeeb le ntawm no, es cov no txhaj yog cov kws tsaug yuam tuaj moog ua tsov ua rog. Ces ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav quas dlawg, peb TV 360 channel tej xov xwm lug xaus le ntawm no xwb. Es thaum kawg qhov ntawm no thov ua tsaug rua ib tsoom nam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug kws mej tau qee zag mej lub sij hawm kws muaj nuj nqes coj tuaj koom mloog ntsug peb kev xov xwm nyob rua nub no hab. Es thov foom koob ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa tsuas ntsib txuj kev noj qaab nyob zoo, peb maam sib ntsib nyob dlua lwm zaaj.